Nongwane lesithokozile ebusuku namhlanje ngeMpumalanga yenaga kuhle khulu kwamambala. Kanti-ke nokho-ke na uthi uyaqala khulukhulu apha ngeMpumalanga Kapa, kulapho kunemfethezana yezulu, 60% amathuba wezulu akhona ngakulezi ndawo kuboGqeberha. Ngapho sihlogomele khulu kwamambala ebusuku namhlanje. Kanti kezinye indawo kuhle khulu kwamambala. Siqala kusasa, siyabona ukuthi kusasa nokho-ke lizakuhamba ngemfethezana nje kwaphela. Uyabona ukuthi nokho-ke mancane khulu amathuba wezulu. Kanti ngapha ngeMpumalanga yenaga kuhle khulu kwamambala, akunalitho. Kanti-ke komakhelana bethu kulapho likhona kancane. Kanti-ke imjijo iduma kumbi khulu kwamambala ebusuku namhlanje. Ilwandle, imoya nasi khona ngapha ngeKapa, sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela lesi sifunda. Nokho-ke kuchisa khulu kwamambala nawukhona lapha kuba-Upington, Free State, ngapho kubo-Carnarvon, sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela lezi imfunda. Asiqale eGauteng, siyabona ukuthi nakhona ngapha ngePitori liyachisa kusasa, liyachisa khona ngapha ngeBrothweni obukhulu kwanobhalahana ngemzini omkhulu, ngapho lizabe litshisa. Springs lizakujama ku-27 novakatshela lesi isifunda. ELimpopo phasi kwadlawulale liyachisa, likhamba lwathela ngemva kwamadina. EMosina lapha lizakujama ku-31, eTzaneen li-28, ngapho ngeLephalale lizakujama ku-32, likhamba lithi pharaphara ngamafu novakatshela ngapho ngelerhweni embicane. Esikhukhuza 35, litshisa khulu kwamambala ngapha ngeMiddelburg 30, ngapho ngale ngemalahleni liza kujama ku-26. NgakwaNdebele yoke liyachisa kusasa, likhamba lithi pharaphara ngamafu kezinye indawo. Asilicale KwaZulu Natal, eMgungundlovu lijama ku-35, litshisa khulu kwamambala. NgaThekwini liza kujama ku-34 ngapho. Kanti-ke naseliqala lapha ngeLadysmith lihle khulu kwamambala nanivakatshela ngapho eKokstad, ngapho nangale ngemzimkhulu eXobho, ngapho lihle khulu kwamambala nanivakatshela lesi sifunda. Asiliqale ngapha ngeMpumalanga Kapa, siyabona ukuthi usemalitswayi wehle uthe Mthatha, eCradock 41, ngapho litshisa khulu kwamambala, likhamba lwathela. EMonti liza kujama lapha ku-28 nawuvakatshela ngapho, neGqeberha liza kujama ku-29 nawuvakatshela ngapho. Ngapha nge-Western Cape, eKapa ngapho liza kujama ku-32. Liqale khona ngapha ngeRiversdale lijama ku-29. Siliqale eBeaufort West 40, litshisa khulu kwamambala nawuvakatshela lesi sifunda. Siliqale ngapha ngeTlhagwini Kapa, wehle uthi lapha eKurumane, Upington 41, Springbok 31, ngeCalvina 35. Uliqala lapha ngeCarnarvon liza kujama ku-41, ngapha e-DR lijama ku-36 nawuvakatshela lesi sifunda. Free State kuhle khulu kwamambala lapha eSasolburg, eFrankfurt, eBothaville, eKroonstad, ngapho ngeBethlehem, Ficksburg, ngeBloemfontein 35 nawungapho ngapha ngeTlhagwini Jingalanga. Lapha ngeRustenburg, eMahikeng ngapho, Ottosdal zakujama ku-32, 33 nawuvakatshela ngapho. Umntungwa ubungela kokosi uthi iye, Zwenendebele.